Seneca Lucilio suo salutem. Ita fac, mi Lucili, vindica te tibi, et tempus, quod adhuc aut auferebatur, aut subripiebatur, aut excidebat, collige et serva. Persuade tibi hoc sic esse ut scribo: quaedam tempora eripiuntur nobis, quaedam subducuntur, quaedam effluunt. Turpissima tamen est iactura, quae per negligentiam fit. Et si volueris attendere, magna pars vitae elabitur mala agentibus, maxima nihil agentibus, tota vita aliud agentibus. Quem mihi dabis, qui aliquod pretium tempori ponat, qui diem aestimet, qui intellegat se quotidie mori? In hoc enim fallimur, quod mortem prospicimus, magna pars eius iam praeterit. Quidquid aetatis retrost, mors tenet. Fac ergo, mi Lucili, quod facere te scribis, omnes horas complectere. Sic fiet ut minus ex crastino pendeas, si hodierno manu inieceris. Dum differtur, vita transcurrit. Omnia, Lucili, aliena sunt. Tempus tantum nostrum est. In huius rei unius, fugacis ac lubricae, possessionem natura nos misit, ex qua expellit quicumque vult. Et tanta stultitia mortalium est, ut quae minima et vilissima sunt, certe reparabilia, imputari sibi quae impetravere patiantur. Nemo se iudicet quicquam debere, qui tempus accepit, qui interim hoc unum est quod ne gratus quidem potest reddere. Interrogabis fortasse quid ego faciam, qui tibi ista praecipio. Fatebor ingenue: quod apud luxuriosum sed diligentem evenit, ratio mihi constat inpensae. Non possum dicere nihil perdere, sed quid perdam et qua re et quemadmodum dicam? Causas paupertatis meae reddam. Sed evenit mihi quod plerisque non suo vitio ad inopiam redactis, omnes ignoscunt, nemo succurrit. Quid ergo est? Non puto pauperem, cui quantoluncumque superest, sat est. Tu tamen malo serves tua, et bono tempore incipies. Naut visum est maioribus nostris, sera parsimonia in fundo est. Non enim tantum minimum in imo, sed pessimum remanet. Vale.